Ke men nan no sa kiko ta biba den sektor laboral. I awe mi a rekordá presidente di parlamento kiko a pasa na 2008, ora ku tabata tin e lucha di indexering, kaminda ku un masa di empleadonan públiko i tambe parti di empleadonan privá a join e kousa ku nos a pone Aruba plat. Anto ami komo parlamentario, komo di Partido Patriótiko di Arubano, nos no mester yega bèk na 2008, nos no mester yega bèk na añanan 70 ku tabata tin manifestashonnan grandi. Esaki ta un tópiko hopi importante. Nos ta papiando kinan lei di un Rijkswet, e ta na deber, nos deber komo parlamentario pa nos tuma un rato di tempo duna nan e atenshon ku nan ta pidiendo p'e. Si nos no hasi esaki, Dios spar nos, pasobra ami tabata te na 2008, mi sa kiko e ta. Pues mi ta wak awor aki kiko parlament sindikatonan ta bai hasi próksimamente, pasobra nos no a yama nan. I frakshon di PPA ta para firme ku nos sí kier sinta ku e sindikatonan, e gremio sindikal di 13 sindikatonan, pa nos por skucha di nan. PPA ta sostené e petishon aki nan, nos ta sostené nan postura, nos ta sostené nan petishon tambe na presidente di parlamento.